Toyota Revo. Toyota Revo. Anong kotse to, Kuya Jose? Toyota Revo. Ha? Toyota Revo. Toyota Revo. Shout out sa'yo, Tata Melody. Ang iyong Elantra ay Sold na. sold na po. Pasensya na ho sa mga Tagasunod. nag-PM kay Boss Melody namin. Sa mga followers namin, pasensya na. Nabili na po ito. Kasama retouch. Ayan ah. Tagasunod ang bumili. Tagasunod ang bumili. Ito, 2002 model na Toyota Revo GL 7K gas. Bagong pintura, bagong hilamos. Gulong nito, boss, papalitan natin. Pangit eh. Pang off-road eh. Naka-mags. 14 series na mags. Bagong pintura. Nismaki. Wasari. Ito loob niya, mga boss. Sasabihin nyo na hindi sariwa. Ayan o. Ayan loob niya. Marumi pa yan, boss. Pag nilinis lalo yan. Bagong pintura. Color blue. Doraemon inspired. Ayan. Toyota Revo. Yan mo na. Meron talaga. Gulong nito, boss, ha. Papalitan natin. Maninipis na eh. Malamig ang aircon.